Ok, sé seo seafadach. Níl amach cúpla méidir an buinte tosta, agus há go leor rudí stigan so chana féin. Í tar éis sin. Sin édaí. Ok, so ag an buinte só, ní dóil an go mbeadh mór an daoine ag siúil an só. So ní lánach carna go haimpel, so ceapan go dagan an chud is mód an broscar ó na carna sin agus na daoine ag tomáint. Agus I taistil agus caithh broscar san áúir san am céanna. An chud is mó rudí a fór mé ná pacáistí pláisteacha agus budéal agus canaí. Cinnte darfa fór mé cúpla rud saimúil mar hampla édaí agus seacéad haimhís. Ní dóil am gur sé dtír catsa ar meallach ceapan gur tháinig siad leis an ghaoch nó trí hempist. So cad a ceapan tusa a hat hir den naib. An dóil láit gohfuil aspa idachas ins na scoilena agus ins na meán mar geallar sin, nó an dóil láit gohfuil cúis eile ar fad hir den naib. Aberlin, Ryan an físeán agus beidir déan de chud físeán féin, iad cheantar féin, ons gur féidir camparáid a dhéanamh. Slán agus beannacht.